Ei, lungawi zet. Nan hnenah tel thei dingin in sawm i a lungawi. Pathian in a ngaitu hmuahhmuah thluasuah pe hram seh. Zaniat ṭong ka theihmi pakhat te cu kin ang ze nan, nangmah neih hla ti si. Kan lungawi zet, nanmah ruangah ka lungawi zet. Tuzan i hi vek i harsatnak ton caan ah nan hnenah thusim ka duhmi cu minit 10, a tam bik 15 hrawng si ke, a tawi thei tawk kan sim ka tum ke. Kawlram thuanthu cu nan thei ṭheh ko. Mera vei in ralkap cozah in hmaisa bik an hremmi cu Karen pawl an si, 1949 an thok zo. 1962 ah Ne Win in ana ting, ana ting lai khal ah Rangoon ah ka um lai si. Ziang tlukin inn tla siatsuah, minung tla kap that ti ka thei. Cun hnuah cun kum 60 lenglo, minung mi Kawlmi hmuahhmuah an kut thuai ah in ret i a ṭia lomi tam tuk lawmmam an tuah i, ruangah cun luthu pawl in tawk seh tiin kum 2021 February thla ni 1 i ana an ting sal tikah mipi pawl in an tuar thei nawn lo i atu vek i ral an thawhnak hi si, a tawi zawng cun. Cumi kha Christian tampi in thu in sut ṭheumi cu kannih Laimi hi Christian kan si i kannih Christian pawl in teh ral thawh ve hi a dik maw si? Bawi Jesuh in na ral duhdaw aw in ti ual tiah ti vek thu in sut ṭheu. Si, Bawi Jesuh Khrih in na ral tla duhdaw aw in ti a dik si. Sinain na ral tla duhdaw aw, khat lo lam biang an lo biang le khat lam tun hrih aw. Na thilri an lo long i peng khat feh ter an lo duh le peng hnih va thlun aw. Na mit in a lo sualter si le na mit khoih aw. Na kut in a lo sualter si le na kut tan mai aw. Ti pawl kha Bawi Jesuh Khrih in Galilee tlangpar ah a simmi si i a tumtahmi ziang si ti le vancung uknak ah cun hi vek hin nun a ṭulmi si a timi si. Vancung uknak leitlun ah hin va cang thei sehla Christian pawl in amah Jesuh duhnak vekin thlun thei sehla cu vek cu kan ti dingmi khi si. Ral tla kan nei nawn lo ding cu tik caan ah cun huat ding khal an um nawn lo ding. Mit khorh khal ṭul lo, kut tan tla ṭul lo, khat lam biang tun tla ṭul lo. Pathian uknak sungah cun tlamtling zetin nunnak famkim in kan nung ding. Cumi kan thlen hrih lo ruangah, leilung tlun i kan si rih ruangah, leilung ah Satan uknak sung kan um si ruangah, ralkap pawl tlan thawng kum 60 in neng neh rero khal le zianghman kan ti lo caan ah ziang kan tuah ding ti ahcun tawk seh, rei tuk kan lo ngaithiam zo hai. Atu cu kan lo tuar thei nawn lo. A ṭiami kan hawl ve thlang ding. A dikmi kan hawl ve thlang ding. Kan inn ah takhu damia in mifir pawl in ra tahratin ka inn vei thilri ka neihmi hmuahhmuah an long duh a si ahcun, ka nupi le ka fate tla thah an tum si ahcun, hriamnam ka neihmi hmuahhmuah, hreitlung maw, namtong maw, feipi maw, thal maw, ka neih si ahcun meithal maw, ka ṭan ve a ṭul, ka inn, ka lo, ka hum a ṭul ti kha Christian hrang khal ah tavuan si. Cuvek cun Kawlram ralkap pawl in kan ram rian, kan ram an siatsuah. A ziang hmuahhmuah kan inn an ur, kan biakinn an ur, mi tampi in that. Rei, Lai ralkap lawng that si loin, zianghman sualnak a nei lomi pawl an that rero tikah kum ziangzat ha kan i tuar hrih ding ti kha ruah ṭul. Zianghman kan tuah lo si le a dang kum 60 me kan tuar hrih ding ti ruah ṭul. Hitin kan tuar cuahco, zianghman kan tuah lo si le kum 100 maw cutin kan tuar hrih ding ti kha si. Curuangah cun Christian kan si khal le kan inn kan lo cu kan humhim a ṭul, kan kilhim a ṭul, nam kan neih le nam kan hnan ve a ṭul, hreitlung kan neih le hreitlung nam a ṭul, fei kan neih le fei a ṭul, meithal kan neih le meithal ve hman a ṭul, kan inn kan lo kan ram humhim dingah ti kha kan dinhmun a si tiah ka ruat Christian hrang khalah. Curuangah cun Christian pawl khalin kan umnak ciarah Laimi khalin Laitlang cu Lairam Christian ram a si i Christian pawl khalin kan dinhmun fianter ding a si. Kum 60, kum 70 kan lo ngaithiam zo, tawk thlang seh, kan khop seksek tuk thlang, sal zuat in in zuat, in nautat, in hmuhsuam, in that, khavek nun kan duh nawn lo, kan ti caan a si. Curuangah cun Christian pawl in khati kan din kha Pathian hmai kan sual lo ding. Mindat nu a timi ka lo sim hai ke. Atu ralkap pawl in Mindat ah khin nasa tak in an hrem hai. Mindat nu i a timi cu ziang si ti le ralkap pawl hi an sual dan hi leilung pumpuluk mi va sim hai uh. Ralkap pawl in ka bung ka bel ah a zun an ek an thawh. Pangdip ka neihmi ah diesel an toih. Caw le vok kan neihmi an that, an ei fawn si lo. An sual tuk lawmmam. Leilung khuazakip ah va than uh, va sim uh tiah a ṭap in ṭah hla law in a simmi si. Khami kha Laimi kan dinhmun a si. Ruangah cun nunau khal, mipa khal, mino khal, mitar khal, kan dinhmun cu in nautatnak a rei tuk zo, in siatsuahnak a rei tuk zo, tawk seh, Christian kan si khal le kan inn cu kan humhual a ṭul, kan ram cu kan humhual a ṭul. Ziangah kan humhual ding? A ṭha lomi kha a ṭhami in taih ding. CDM nan tuah, thilsual nan tuah lo. Hi cozah ṭha lo cu a hna ka ṭuan thei lo ti nan suak a si. Khami kha kei cu dik zet ka ti ko. Sandah nan piah, ziangah nan timi hi a ṭha lo tuk. Curuangah cu kan lungkim lo tinak sandah kan piah. Christian pawl in thla kan cam, daihnak um hram seh tiah thla kan cam. Christian pawl khal in sandah an piah, Christian pawl khal CDM an tuah, Christian pawl khal in ka inn ka lo ka humhual a ṭul si tiah meithal lak in an ṭang ve. Kha pawl kha Christian dinhmun a si ṭhuh ko. Kan tumtah bikmi cu ralkap siatsuah kan duh ruang a si lo. Ralkap kan huat ruang khal a si lo. Kawl kan huat ruang khal a si lo. Zo kan huat ruang khal a si lo. Kan tumtah bikmi cu daya hmiah ṭah hmu um seh ti si. Khami si kan ṭanmi cu. Le daya hmiah ṭah hmu um seh ti cu Bible in in zirh zo ni si. Prophet Isaiah simmi cu ziang a ti ti le Mirang ṭong cun do justice a ti. Dingthluk lairelnak tuah uh ti si. Daya hmiah ṭah hmu um dingin ṭuan uh in ti si. Isaiah, Prophet Isaiah cu. Cule Prophet Micah a tumpi 6 a fate 9 ziang a ti ti le dingten nung uh, zaangfahnak nei uh, Pathian hmaiah tangdor ten feh uh in ti si. Cunah dingten nung uh timi cu dingthluk lairelnak daya hmiah ṭah hmu um dingin nung uh ti si. Cumi kha Bible in fialmi si. Bawi Jesuh Khrih in hmaisa bik in nan tuah dingmi cu a ti. Matai tumpi 6 33 ah hmaisa bik nan tuah dingmi cu a thupi bikmi ziang si ti le vancung pennak hawl uh, Pathian uknak hawl uh, dingnak thawn nung uh ti si lala. Curuangah cun cumi kha thil dang hmuahhmuah nakin Pathian uknak, Pathian pennak in nung cu ziang si ti le dingthluk lairelnak hawl khi si. Cumi thawn lawnglawng in vancung pennak hawl a theih. Dingthluk lairelnak a um lonak hmun ah vancung pennak a ra thei hrimhrim lo. Zingthluk lairelnak um seh ti kan ṭan kha Pathian vancung uknak thleng seh kan timi si. Curuangah cun zohhmanh kan huat lo, zohhmanh kan nautat lo, zohhmanh siatsuah kan tum lo. Sinan kanmah ram, kanmah inn, kanmah lo ahcun dingthluk lairelnak um seh ti kan ṭuan, kan ṭang si. Curuangah cun vei Kawlram ummi siseh, khuitawk ummi Laimi kan zatein hmunkhat te kan ṭangtlang ding i kan tummi cu kan khua, kan ram ah biaknak lam kha luat tein biak thei u siu. Khual kan tlawn khal le zohhmanh ṭih ding um lo in tlawng u siu. Hna kan ṭuan khal le lungawi tein ṭuan u siu. Pathian kan biak khal le lungawi tein zalong zetin Pathian biak u si ti kan duh ruangah kan ṭuanmi si. Cule kan ruah ding i ka duh hrihmi ciang si ti le, thuṭhimnak ah atu ah Laimi in tampi in hriamnam lakin ralkap ṭha lo kan ti ke. Halkha lam in ma, Falam lam in ma, ṭawngfang an phuahmi cu ralkap ti lo in ral lo kap an ti. Ral a si lomi kha kaptu tinak si. Ral a si lomi Kawlram minung pawl an kap rero cu. Tuluk ral si lo, India ral si lo, Thailand ral si lo, Bangladesh ral si lo. An minung lala, Kawlram minung lala kha their own citizen an that si. Curuangah cun ral lo kap an si. Cutluk ka sual an si. Curuangah cun America ahcun, America i ralkap kan ti ahcun, naingan chia in ral um si le ti an kap si. Kannih Kawlmi cu Kawl ralkap cu zo ral hna ten kap lo. Ral a si lomi mah own citizen, taingyintha rori in kap si. An sual dan cu cumi si. Cule kum 60 sungah an sual dan hi ziang a bang ti le, thuṭhimnak ah biaknak lamah kum 60, kum 70 sungah Kawlram sungah Christian pawl in biakinn sak kan duh, biakinn sak theinak, ziang si, deed timi lehhmah in pek uh tiah Christian pawl in kan dil rero khal le kum 70 chung biakinn nan sak thei tiah license veikhat hmanh in pe dah lo. Veikhat hmanh in pe dah lo. Anmah Buddha bata cu cozah paisa hmangin phaya cu, pagoda cu an duhnak hmun an sak thei, khuitawk khal an sak thei, ziangtik cal khan an sak thei, a ṭia lo tuk. No justice. Cule upadi an tuah lala mi ziang si. Biaknak pakhat in biaknak pakhat in nan ciar duh si le, myone committee kan phuan i cumi myone upa pawl le lungkimnak in okay an ti hnu lawngah nan ciar thei ti si. Kei ka ti ṭhimi cu stupid policy ka ti khami kha. Ziang a ti le, khati myone ciar i committee an phuanmi kha an zate zikzik in Buddha bata an si ding. Christian pawl kha ziangtik hmanh Buddha bata kan ciar ding kan ti dah lo ding. A um khal le mi ṭukṭak men an si ke, ruahnak nei cuca lo. A tam sawn cu Buddha bata kha Christian an rat ding. Cutikah Buddha bata pawl in Christian ka cang duh ti an siauh tikah kha myone committee pawl khan ziangtik hmanh okay an ti lo. Curuangah cu stupid policy ka tinak. Khami vek an tuah tikah an sim duhmi cu Christian pawl in hrem duh si ko. Christian pawl hnenah lut hlah hai seh tinak si ko. Policy anmah duh zong an tuah rero. Cunah biaknak lam khalah kan luat lo. Batazi ah kan luat lo. Education pinyazi zoh la, Kawlram pinyazi siat dan cu sim ṭul lo. Sim ṭul lo. A siat ringring, a siat lam hi sim ahcun nazi 1 ka rei ding. Sipuazi siat, luhmuzi siat, luhmuzi ti tikah cun ziaza hrimhrim ziang tluk in a siat. Leilung tlun ah hin, ziang kan ti pei, ziknawh timi maw, a thup te i paisa pek i, cabuai thuai i paisa pek a hmangmi khi leilung tlun ah khui ah a bia bik ti an sut, an UN in vei survey an tuah tikah a thup te i cabuai thuai i pek a tummi hi leilung tlun ah pathama cu Sudan an si an ti, Sudan, Africa. Pahnihnak cu Kawlram si. Zoh la. Ziaza siat lamah pahnihnak kan thleng ralkap ruangah. Sipuazi ah leilung tlun ah Kawlram cu fangcang khengpi vek i retmi vekin a um ringring an timi si. The Rice Bowl of Southeast Asia an timi si Kawlram kha. Ralkap pawl an siatsuah i 1987 ma 1997 ma UN in survey an tuah tikah leilung tlun ah farah bik pasarihnak kan ngah. A lian bik dingmi kha a farah bik pasarihnak kan ngah. Khati vek ding an siatsuahmi hi lunghmuzi an siatsuah, pingiazi an suah, sipuazi an siatsuah, ziaza an siatsuah, vei biaknak lam an siatsuah, an siatsuah lomi a um lo. Siatsuah lam ahcun pathama an suai ding Kawl ralkap. Cutluk cozah ṭhalo kan neih ruangah kan tuar ringring hi a dik lo ho khaw. Tia hmiahṭah hmuh khawl thlang ve u si kan ti ruangah Laimi tla kan ṭan hi si. NUG upa pawl hnen tla ka ṭongmi cumi si. Kachin pawl hnen khalah Karen pawl hnen ah ka ṭongmi cumi si. Tia hmiahṭah hmuh kan hawl ṭung, ṭung, ṭung. Cumi lawnglawng in Pathian uknak kan hawl thei ding ka ti ringring si. Curuangah cun Christian pawl, pastor nan si khale, upa nan si khale, mino nan si khale, nu nan si khale, pa nan si khale, mi kan huat lo, mi thah kan duh lo. Sinan kan ram ah a ṭia lo tuk an nun si ahcun tawk seh. Feh thlang uh, kan ram ah kan lo let khan nawn lo, kan inn kan lo, kan lo duh nawn lo ti caan a cu tiah ka ruat. Cule atu ah, pei ah, Vuibula ah, mizan ti ni ah vanzam leng in mi an kap that ti ka thei. Minung pakua an thi ti ka thei. Thla 8, thla 9 pa te tla thi ti kan thei. Pastor pension a lak ciami tla thi ti kan thei. A vek kha ralkap an si lo. Civilian menmen khavek thih kha Mirang ṭong cun war crime ti si cu, crime. Thil sual an tuah, leilung tlun tiin thil sual an tuah ti an hmat ṭhami si. Khavek kha tam tuk Kawl ralkap an tuah zo, an tuah zo. Khuafo khua mi tampi an that, pei ah Thantlang ah an that, Halkha le Falam karlak tla cu inn khua tin inn an ur thluh. Tuzing ah maw, tusun ah maw, Halkha khua kiang i vei tla, Hniarlawn tla a zate zikzik an ur thluh lala. Khatluk i mah i cozah lala in mah i citizen siatsuah kha Kawlram hi hmasa bik pathama a si ding ti ruah ṭul. Curuangah cun kan caan caan sia si, ziang ti ṭha, fala nau pawl, kan hmaika a thlengmi si, kan tavuan a si. Justice um dingin, dingthluk lairelnak um dingin, tia hmiahṭah um dingin kan ṭan ṭul ṭo. Kan ṭong a ṭul, thla kan cam a ṭul, paisa lam tla kan pek a ṭul, kan ṭan cio a ṭul. Curuangah cun hriamnam lakin thinghnuai ah, lungpi lakah, hram lakah a vak rero pawl, rilrawng nan um khal le ziang ti ṭha, kan hmai ah thlengmi cozah siava kan neih he, kan neh hlan lo, kan ṭang ṭul ding. Thlacamnak kan ṭang ding, sandah piahnak kan ṭang ding, CDM tuahnak kan ṭang ding, meithal tla lak in kan kap ve mai ding. Ni khatkhat cu, ni khatkhat cu kan neh ding i, kan ram kha luat zat zalong zat in kan nung ding i, lungawi tein Pathian kan thangṭhat ding i, khuai ah kan sak sal ding i Pathian thangṭhatnak hla. Every village ah biakinn kan nei thluh. Kan biakinn tin ah lungawi zet in celebration kan tuah ding. Hi cozah a ṭum a siat ni, kan neh ni ahcun Pathian kan thangṭhat ah, nazi pakhat lawng si hlah, ni khat sung kan thangṭhat ding, zarh khat sung tla kan thangṭhat hleh ding. A thleng ding, nan beidong hlah uh. Kan ṭuan ciar ding, ram sung tla rak ṭuan, rak ṭuan uh, rak ṭang uh, ram leng tla kan ṭang ding, upa khal ṭang uh, nauhak khal ṭang uh. Kan ṭuanvo si, Pathian ṭuanvo si. Zianghman ninghannak um lo, riahsiatnak um lo, ka sual a si, mi ka do si, ka sual a si tinak tla rak ruat duh hlah uh. Pathian in pekmi tavuan a si, kan ṭuan ciar pei. Cunah netabik ah kan zate hrang thla ka cam ta ding. Alright, thla cam si. Bawipa kan Pathian, lei le van a Pathian, tuzan ah Zaniat Foundation pawl in relief tuahnak caan thla an neih ruangah kan lungawi. Kei tla in sawm ruangah an par lungawi zet. A rak ngaitu le hivek a tawlreltu zate hrangah thla ka cam. Nangmah thluasuahnak um hram seh. An parah nangmah in na zaangfahnak le na duhdawtnak le himdamnak tla pe hai la. Cuticun Kawlram ah, Laitlang ah, Falam peng ah, Laitlang khuazakip ah hriamnam thawn ralkap do a tummi pawl hmuahhmuah khal himnak pe hram hai aw, lamzin hruai hram hai aw. Laimi khal nangmah lo ṭan in na hnen thlacam theitu le himnak dingah tayam hi a ṭa hmu um dingin hna an ṭuan theinak dingah nangmah thluasuah an parah um hram seh. Tuzan vek i caan ṭha kan neih kan lungawi, a rak ngaitu vate Pathian thluasuahnak um hram seh. Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Lungawi zet.